Больницӑсенче тата ытти сиплев ҫурчӗсенче пушар тухни кӑткӑс лару-тӑру патне илсе ҫитерме пултарать. Хӑйсем тӗллӗн утайман ҫынсем вӑхӑтра уҫӑ вырӑна тухайманни, тӗрлӗ эмел ҫунса сиенлӗ хутӑшсем кӑларма пултарни инкеке тата та йывӑрлатать. Сыватмӑшра хӗрлӗ автан сиксе тухсан мӗн тумаллине сипленекенсем те, шур халатлисем те, ҫӑлавҫӑсем те пӗлме тивӗҫ. Вӗсене синкер лару-тӑруран еплерех хӑтӑлмаллине аса илтерме ятарлӑ вӗренӳсем те пулӑшаҫҫӗ. Эрнекун Шупашкарти Ленин проспектӗнчи поликлиникӑра та пушарпа кӗрешрӗҫ. Йывӑрлӑха ҫӗнтерме ӑсталӑха туптамалла. Ун чухне инкеке парӑнтарма та ансатрах пулмалла. Ҫакна шута илсе вӗренӗве йӗркеленӗ те. Унпа килӗшӳллӗн Шупашкарти иккӗмӗш поликлиникӑра хӗрлӗ автан алхасать. Ҫулӑм ҫуртӑн цоколь хутӗнче, медицина ӗҫченӗсен хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмӗнче тухнӑ. Вут-кӑвар 60 тӑваткал метр лаптӑк ҫинче алхасать. Тӗтӗм пӗтӗм больниципех сарӑлнӑ. Шур халатлисем чи малтанах пушарпа кӗрешекенсене чӗнчӗҫ. Пӗрремӗш сообщенипе пирӗн пожарнӑй частӗнчен килчӗҫ ултӑ основной машин, 31 ҫын. Зданинчен 296 ҫын эвакуироваться тунӑ, вӗсенчен 46 ҫын персонал. Тата заведующий доложит, 8 ҫын помещенисенче юлнӑ. Пирӗн пожарнӑй подразделенисен задача ҫав ҫынсене тупса эвакуировать тумалла. Лартнӑ тӗллеве пурнӑҫланӑ. Пушарта юлнӑ ҫынсене ҫӑлнӑ. Вӗренӳре 9 пушар машини тата 41 ҫулӑмпа кӗрешекен, шалти ӗҫсен министерствинчен 3 ҫын тата 1 техника, васкавлӑ пулӑшу машини тата газпа тивӗҫтерекен тытӑм хутшӑнчӗ. Инкекре пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлени питӗ пӗлтерӗшлӗ. Вӑл хаклӑ вӑхӑта упраса хӑварма пулӑшмалла. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Николай Скворцов.